Бу киэҥ-куоҥ мындаабарыыга сир-дойду көҕөрөн, тупсан турдаҕына, 75 сыллааҕыта 63 эдэркээн комсомолка кыргыттар оройуон үгүс нэһилиэктэриттэн тыраахтар курсугар үөрэнэ мустубуттар. Эдэр механизатор уолаттар бу нап-нарын сибэкки курдук кэрэ кыргыттары үрүҥ хоптолорго хоһуйбуттар. Коммунистическай партия комитетын салайааччыта Николай Николаевич Барашков уонна народнай депутаттар оройуоннааҕы советтарын ситэриилээх комитетын председателэ Николай Николаевич Пестряков Советскай Союз Коммунистическай партия уобаластааҕы комитетыгар, Саха АССР Совнаркомугар уонна тыа хаһаайыстыбатын наркомугар Уус Алдан оройуонугар бастакы МТС тэриллиитин күүскэ туруорсубуттара уонна кини тэриллиитин иилээн-саҕалаан үлэлээбиттэрэ. Бу сонун уонна эппиэттээх дьыалаҕа МТС директорынан Амма, Мэҥэ уонна Чурапчы устунан Саха сиригэр элбэх кырыктаах кыргыһыыларга хорсунун уонна куттаҕаһа суоҕун көрдөрбүт кыһыл партизан Константинов Иван Иванович анаммыта. Кини 1935 сыл ыам ыйын 21 күнүттэн Мүрү эбэ саамай үрдүк, улахан арыытыгар Мындаабаҕа МТС баазатын төрүттээн, колхозтарга тыаны солотон, кырыс сирдэри тиэрдэрэн киэҥ далааһыннаах үлэни саҕалаабыта. 1941 сыл бэс ыйын 22 күнэ бэс ыйын сылаас тыыныттан угуттанан, сир-дойду көҕөрөн, чэлгийэн тупсан турар кэмэ. МТС элбэх техникаланан, үлэһиттэнэн, дьэ үлэтэ-хамнаһа күүһүрэн эрдэҕинэ, биһиги Ийэ дойдубутугар хаанымсах фашист сэриинэн саба түспүтэ. МТС чулуу үлэһиттэрэ эдэр чэгиэн эр дьоно үлэлэтэ сылдьыбыт трактордарын бааһына кытыытыгар хааллартаан, утуу-субуу Ийэ дойдуларын өстөөхтөн көмүскүү фроҥҥа барбыттара. Сэрии саҕаламмыт сылыгар сири таҥастааһыҥҥа, үүнүүнү хомуйууга, туран хаалбыт техниканы сэрии усталаах туоратыгар үлэлэтиигэ уустук балаһыанньа үөскээбитэ. Онтон тахсар суолу тобулан оройуон салалтата МТС баазатыгар кылгатыллыбыт программалаах трактористар уонна комбайнердар курстарын аһан, онно кыргыттары үөрэтэр дьаһалы олохтообута. Ол кэннэ кыргыттары курска сүүмэрдээһин комсомол райкомугар сүктэриллибитэ. Мин ийэм ол ааспыт сэрии ыарахан сылларын туһунан үгүстүк элбэхтик кэпсээбэт этэ. Кини бу тыылга кыайыыны уһансыбыппыт диэн дьоллоохтук ааҕынан үчүгэй баҕайытык этэр этэ аҕыйах тылынан. Кинини кытта сэрии сылларыгар бииргэ үлэлээбит, кэлин эмиэ бу тэрилтэҕэ бииргэ үлэлээн тэҥҥэ кырдьыбыт, дьукаахтыы олорбут дьүөгэтэ Анастасия Васильевна Бурнашова билигин 97 саастаах кырдьаҕас Дьокуускай куоракка олорор. Анастасия Васильевна ол ааспыт сыллары төһө да сааһырдар бу баардыы өйдүүр. Хайдах кини умнуой, ол томбо хаппыт, аччыктаабыт сылларын, ыарахкыы соҕоҕо намчы санныга сүктэриллибит ыарахан үлэни хайдах курдук кинилэр эппиэтинэстээхтик толорбуттарын. Кини бу сэрии сылын устатыгар аҕа уонча эдэркээн кыргыттар бииргэ үлэлээбит кыргыттарын, дьүөгэлэрин барыларын бу баардыы саныыр, кинилэринэн киэн туттар, кинилэр тустарынан истинник саныыр, ахтар. Мин Курбуһахха дойдубар 1904 сыллаахха пиэрмэҕэ биригэдьиирдии үлэлэр этим. Ол сырыттахпына дьэ сэрии буолла диэн буолла. Ону дьэ мин олох сэрии 1941 сыл бэйин 22 күнүгэр түспүт буоллаҕына биһиэхэ от ыйын дьэ биир биэһин алтатын диэки мин хомсомуоллаах этим Комсомол райкомун ыҥырыыта кэллэ. Дорообо, Марфа Иннокентьевна. Оо, дорообо, Настя. Хайа, хаһан айаннаан кэллиҥ? Киир-киир, баһаалыста итиннэ олор эрэ. Туохха ыҥырдыгыт Марфа Иннокентьевна? Диэн астааманнык буолла. Бүгүн оройуоммут комсомол райкомуттан эйиэхэ анаан сурук кэллэ ыҥырыы. Онон дьэ мин төһө даҕаны пиэрмэ биһиги биригэдьиирэ буолларгын буоларын быһыытынан мин манна хааллара сатаатым. Ону буоллаҕына үс хонук аһыырдаах, астаах оройуоҥҥа барар буоллун. Онно киирэн дьэ үлэлиигин. Хэпти. Сөп. Өссө кимнээҕи ыҥырбыттарый Марфа Иннокентьевна? Өссө эйиин кытта Наста Ксения Николаевна Амосова барар. Уонна еще Марфа Копырина, Ефросиния Местникова. Так. Уонна буоллаҕына Мария Замятиновна. Онон хассын аҕыс чаас кымтыыска баар буолуохтааххыт бары. Үс күннээх аһылыккытын илдьэ. Сөп, Марфа Онон дьэ үчүгэйдик үлэлээн. Чэ пока. Пока. Таатын үчүгэйдик үлэлээн. Хайа дорообо, Маппа. Дорообо. Мин бу бэбиэскэ тутан МТС-ка киирэр буоллум. Эйиэхэ эмиэ баар үһү дии. Миэхэ эмиэ баар. МТС-ка туохха ыҥырыллыыппыт буоллар? Эр дьон бары сэриигэ баран арааһа үлэҕэ ыҥырдахтара буолуо. Тракторист курсугар үөрэнэҕит дииллэр. Тракторист буолар буоллахпыт дии. Оннук. Мааппа хата аргыстаһан барыах. Бу хааман төһөҕө тиийэрбит биллибэт. Миэхэ баран чээйдиэх, мин хомунуом. Хата түүн айанныырга сөрүүн буолуо. Мин куйааска нэһиилэ кэллим. Абытый, абытай. Хайа буоҕум тоҕо хойутаата, төһөҕө кэлэр эбитэ буолла Ийээ! Эдьиийдээх эһэбин! Абытый, абытай. Киир Мааппа. Абытый, абытай. Сөрүүкэ. Хайа тукаам, сэбиэт Мааппа туохха ыҥырбытай? Ийээ, МТС-ка сарсыарда аҕыс чааска үс күн аһыыр астаах баар буолар үһүбүт. Тоҕо түргэнэй доҕоор, өйүөлээх да. Бээрэ, мин аста тардан аста ыл аста тардан аһаа итиннэ миин уонна лэппиэскэ баар этэ. Мин эйиэхэ өйүө бэлэмнээн биэриэм. Сөп ийээ. Манна тымныы суорат бэлэмнээбитим, маны иһин. Мааппа чугаһаан кэл. Миин иһиэхпит. Суорат сиэппит. Сырылатан дэтиик күн буолбут. Аа, дьэ, күммүт тыаһа тыкпыт. Дьэ, Мааппа чэйдиэх суох. Одьоҕобор аҕайах ойуо. Дьэ, хайдах эмит гынан отто үллэстэн сиэхтэрэ буоллаҕа. Тукаамаскын бу бэлэмнээтим. Итии үүттээх чэйдэ иһин. Оо, ийэм миинэ үчүгэйин. Тото-хана аһаан бардахпытына табыллар ыраах барар да иһэргит ыраах буолуо. Уу, ийэм чэйэ үчүгэйин. Ыксаабаккаҕа таһаан баран. Дьэ, Мааппа эн аһыы олор, мин таҥаспын хомуннум. Тукаан түүн сөрүүн буолуо, халыҥ халыҥ соҕус таҥаста ылынаар эрэ. Ийээ, бириэмэ ыраатта, биһи айаннаатыбыт. Дьэ тукаам үчүгэйдик сылдьаарын үлэлээн, сотору сэриибит бүтэр бүтэр ини оттон биһи хайдах эмит этэҥҥэ олоруохпут бүрэһэммит. Сотору бүттэр бэт этэ. Бакааларын үчүгэйдик олорун. Чэ бакаатый. Чэ үчүгэйдик олорун ийэ. Уйбааскыны көмөлөһүннэрээр. Эдин Настаа ханна бардын? Уйбааскы, ыраах үлэҕэ бардым. Ийэм тылын истээр. Эдин Настаа сытыбы кэлэ! Эдин Настаа сытыбы кэлэ! Эдин! Эдин! Настаа, манна олорон кыратык сынньаныаххайын. Ээ дьэ, дьэбээ кырдьык сынньаныахха олоруох. Билигин да хаамарбыт ыраах. Оо, дьэ сирбит, оппут бу Куурбут-хаппыт, аһыҥа бөҕө буолбут. Куйаас буолан сирбитин бүтүннүү аһыҥа сиэбит. Быйыл от суох буолсу. Төһө өссө айанныырбыт буолла? Чаас ыраатан эрэр. Билигин даҕаны 5-6 чаас баар. Чэ, хомунуох, Мааппа. Сарсыарда 8 чааска баар буолуохтаахпыт. Ол кэлэммит биир билэр киһилээхпитигэр хонон утуйан тураммыт от ыйын 10 күнүгэр дьэ үөрэнэр оскуолабыт таһыгар муһуннубут. Дьэ онно 60-тан тахха кыыс кэллэ. Уу, элбэх да кыргыттар ыҥырбыттар диэн. Оннук эбит Тимаппа. Арааһа бииһэн алтуон кыыс баар быһылаах. Араахтан кэлбиттэр быһылаах кыргыттар киирин. Киирин, киирин, Курбуһахтан кэллибит. Кэл олоруох Маппа. Айаннаа кэллигэ. Дорооболорун! Оройуоммут чулуу комсомолка кыргыттара. Дойду үрдүнэн балаһыанньа хайдаҕын истэ-билэ сылдьар буолуохтааххыт. Ийэ дойдуну көмүскүү МТС үгүс эр дьоно фроҥҥа баран өлөһө тилии тиийбэт буолла. Элбэх техника бааһынаҕа туран хааллылар. Табаарыс комсомолкалар, эһиги иннигитигэр тыылга фроҥҥа кытаанах сорук турар. Нуучча кыыһа Паша Ангелина дойду үрдүнэн эдэр кыргыттарга ыҥырыы таһаарбытын истибит буолуохтааххыт. Бүгүҥҥүттэн ыла тыраахтары, комбайны ыытарга курска үөрэниэххит. Курсу салайыахтара МТС бастакы механизатордара Дьяконов Роман Николаевич, Крылов Роман Андреевич, Бурнашов Михаил Ильич уонна механизатор кыыс Крылова Варвара Николаевна. Курс төрт бөлөҕүнэн хайдыһан үлэлиэ. Онон дьэ эһигини билигин ким ханна үөрэнэ барарын быһаарыахпыт. Оксиэ, тугун элбэхтэрэй? Ындаабын туллаттан туолбути. Эти кэрэлэриин, үчүгэйдэриин. Барахсатта дьэ ыарахан үлэлэхтэр турдаҕа. Синя, хайа Ээ, дьэ, газогенераторнай тракторга үлэлиир үһүбүн. Маннык кыра маһынан оттуллан барар үһү. Хайа настроение туо диэтилэр. ХТЗ уонна НАТИ тыраахтардартан хайатын талан үөрэнэҕин диэтилэр. Ону, ону мин ХТЗ диэтим. Ол аата туохпутуну? ХТЗ диэн тугун бэйэм да билбэппин. Үөрэнэр буоллахпыт дьэ. Кыргыттар истиҥ эрэ, Дьокуускайга комбайнердар курстарга үөрэнэ бараҕыт. Андросова Анастасия Ивановна, Ноговицына Елизавета Николаевна уонна Оконешникова Татьяна. Бу кыргыттар бааргыт дуо? Калина манна бирикээскитин биэриэ. Роман, мин манна хаалыахпын баҕарабын. Куораты олох билбэппин ээ. Мин эмиэ манна хаалыахпын баҕарабын. Нууччалыы саҥарарбын билбэппин ээ. Кыргыттар санаарҕааман, мин куоракка библиотекарь курсугар үөрэммитим. Онон куораты син онон-манан билэбин ээ. Ана бардахпына үһүөн бигэ сылдьыахпыт буллаҕа дии. Хата бэт эбит. Хата бииргэ сылдьыахпыт. Онон охтон бириэх охпут. Дьэ кыргыттар бараҕыт байанай балаһыанньа. Бирикээс. Барар болохпут дии. Кыргыттар кимнээх диэҥҥитий? Хантан кэллигит? Мин Неустроева Александра Романовна Байаҕантайтан кэллим. Мин Кириллова Феврония Константиновна Тулунаттан кэллим. Кондратьева Анастасия Львовна диэн Найахаттан төрүттээхпин. Мин Дария Копырина диэммин. Чымаадыйа үрэҕэр балтыыр тахпын ыҥыран ыллылар. Мин Сотуттан кэллим. Татаринова Марфа Вениаминовна диэммин. Мин Алексеева Ирина Иосифовна диэммин Сыҥаах нэһилиэгиттэн кэллим. Сөп, кыргыттар. Кыайыы туһугар туох баар күүспүтүн биэрэн үлэлээтэхпитинэ, тугу да тулутуохпут суоҕа. Партия эйиэхэ эрэнэр. Кириллова, Кондратьева, Нестроева газогенераторнай тракторы ыытарга үөрэниэххит. Бу трактор МТС-ка кэлэ илик. Онон практиканы КТЗ тракторга үөрэниэххит. Үс кыыс Копырина, Татаринова, Алексеева КТЗ тракторы ыытарга үөрэниэххит. Онтон Свешникова Севернай комбайҥҥа үөрэниэн. Бары механизатор кыргыттар буолуоххут. Мин эһиэхэ эрэлим улахан. Дьэ кытаатын. Тракторист кыргыттартан бу курска үөрэммиттэрин туһунан Ксения Николаевна Аммосова бу курдук ахтар. Араас нэһилиэктэртэн кыргыттар кэлбиттэрэ, сүрдээх мааны этибит, дэлэҕэ даҕаны тракторист уолаттар мындааба үрүҥ хоптолорунан туолла диэхтэрэ дуо? Бары да үөрэхпит кыра, нууччалыы билбэт буоламмыт, трактор саппаастарын тылбыт кыайан өҕүллүбэккэ сатаан эппэккэ эрэйдэнэрбит. Тракторга олорорбутуттан куттанар да, саллар да этибит. Ол да буоллар, кыайыы туһугар куттанары улахаҥҥа уурбакка үлэлээбиппит. Үөрэхпит кэнниттэн киэһэ 10 чааска диэри мастерскойга өрөмүөҥҥэ көмөлөһөрбүт. Ирдэбил салалта өттүттэн күүстээх да этэ. Онно биһи урут тыраахтары харахпытынан да мин курбуһахха курбуһах эрэйдээх буолан тыраахтар тахха илик этэ. Тыраахтары харахпынан да көрө илик этим. Ол киирэммин дьэ көрөммүн дьэ бэккиһээммин ол испэт саныыбын ээ мин хайаан тырахтарыыс буолуохпун. Уонна сэрии сэрии сотору бүтүө. Оччоҕо мин дойдубар таххыам диэх курдук саныыбын. Ол гынан бараммын дьэ ол биир ый устата үөрэнэммит тыраахтары курсун бүтэрдигит диэн буолла. Онтон биһигини дьэ атырдьах ыйын бүтүүтүн диэки хайа маҥнайгы хомуур буолан биирдии тракториста трактор старшай эрэ трактористар хаалбыттар, синиэмсик трактористар бары армияҕа барбыттар. Онон мин биир дьэ тракторга трактористка Торуой Суотту диэн сиргэ билигин Тумулга Онно киирдим. Онно киирэммин дьэ трактористаан северный комбайнынан сиэмэ да астаттыбыт, сир да хоруттаттыбыт. Онно мин миэхэ биир кырдьаҕас тракториһы сыһыарбыттара. Олох тыраахтар уруулун онно кыайан туппат нэһиилэ дьэ ол буллук суолунан тыраахтарбын салайан эрэ ыытабын уонна тугун да иннин-кэннин билбэппин. ХТЗ, ЧТЗ курдук тимир көлөлөртөн төһө даҕаны тырахтарыыс эдэр кыргыттар дьулайдаллар, бу курсу бүтэрэн бараннар кинилэр кыайыы туһугар эппиэттээх үлэҕэ туруммуттара. Кинилэр намчы санныларыгар сүрдээх ыарахан сир оҥоруута, паардааһын, булууктааһын, сиэмэ ыһыы, сиэмэни хомуйуу курдук ыарахан үлэлэр сүктэриллибиттэрэ. Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии ыар кэмнэригэр МТС коллективын оройуоҥҥа биллэр-көстөр, хаһаайыстыбаннай үлэҕэ улахан уопуттаах, салайар дьоҕурдаах салайааччы Петр Иванович Колодезников салайбыта. Онтон кини уҥа илиитинэн, көмөлөһөөччүтүнэн партийнай тэрилтэ секретарэ, үлэ маҥнайгы геройа Данил Гаврильевич Бурцев этэ. Армияҕа барбыт эр дьону солбуйбут тракторист, комбайнер кыргыттар дьулуурдаахтык үлэлээбиттэрин түмүгэр МТС коллектива республикаҕа биир үчүгэй үлэлээх тэрилтэнэн биллибитэ, республика көһөрүллэ сылдьар Кыһыл Знамятын ылары ситиспитэ. Тэрилтэ үчүгэйдик үлэлиир үлэһиттэрин ол ыарахан сыллар кэмнэринээҕи балаһыанньанан үгүстүк бириэмийэлииллэрэ. Аҕа дойду сэриитэ саҕаламмытыгар фроҥҥа барааччылар сотору өстөөҕү самнаран дойдубутугар эргиллиэхпит диэн санаалаах барбыттара. Онтон тыылга үлэлии хаалбыттар. Сотору сэрии бүтэн, дьоммут эргиллэн кэлиэхтэрэ, үлэһит илии элбиэ, үчүгэй олох сотору кэлиэ диэн эрэнэ күүтэллэрэ. Ол гынан баран, кыайыы бэрт түргэнник кэлбэтэҕэ, тыылга олох эмиэ ыараан испитэ. Тракторист кыргыттар саас эрдэттэн күһүн хойукка диэри бааһынаҕа үлэлииллэрэ, тымныы, кураанах өтөхтөргө хоно сылдьаллара. Таҥас-сап, ас-үөл да мөлтөөбүтэ. Хата бэйэлэрэ этэллэринэн, ол кэмҥэ американскай куул кэлэн абыраабыт, онтон дьууппа түктэн абыраммыттара үһү. Кыргыттар маннык ыар кэмҥэ үлэлээн доруобуйаларыгар элбэх охсууну ылбыттара, элбэх кыыс тымныйан ыалдьан, эдэр саастарыгар олохтон барбыттара. Үлэ кэмигэр сыыһа-халты туттууттан оһоллонуу да элбэҕэ. Тыраахтар алдьаннаҕына оҥотторо, саппаас ыла биэс-сэттэ көстөөх үлэлиир сирдэриттэн сатыы баран МТС чулуу ууһугар Алексей Алексеевич Ноговицыҥҥа саппаас чаас оҥотторо охсон, түүннэри сатыы үлэлиир сирдэригэр төннөллөрө. Кыргыттар кыайыы туһугар туохтан да толлубакка күүскэ үлэлииллэрэ. Сэриибит наһаа улаата дии кыргыттар. Дьэ таҥастан, дьэ буорайда. Хата мин бу куул, американский куул булан абараннам бу диэбитэ. Сылаас Сылаас, сылаас. Мин уолаттары көрбүтүм, эмиэ куулунан тиктэһин дьаллар этэ. Абыраннахтара дии. Абыранан, абыранан кии. Большевик тэрийээччитэ хаһыатта биһигини уруйбут үһү. Уһун баайы. Уопсайынан күһүн сиэмэ хомуруутугар үчүгэйдик үлэлээбиттэрин хайҕаан суруйбуттар ини. Давид Винокуров, Баһылай Заровняев, Василий Находкин, Алексей Ноговицын, Роман Тарулуков. Трактордар алтынньы онус күнүгэр ремоҥҥа киирдилэр. Улуу Октябрьскай революция хүрбэ сэттэ сыла туолар. Чэйигэр социалистическай куоталаһыыны киэҥ далааһыннаахтык тэриллиэхтээх диэн суруйбуттар. Ээ, чоҕунтан син биир эһэ курдук үлэлээтэҕим дии. Ити хаһыс нүөмэрдээх диэний? Күөтэн төрдүс. Бүгүн де тыл бэриллэр Бурсак Данил Гаврильевичка. Күүстээх үлэҕэ иһин МТС салалтата эһигини сыаналыыр. Уонна Анна Нагрудисинаҕа Ударник үрдүк аатынан ылбыккынан Яра биһиги армиябыт өссө күүһүрдэ. Ол курдук өстөөхтөр чугуруйан иһэллэр. Биһи бу кыайыыга диэммит хас биирдии бэйэбит дьон нуормабытын күүскэ толоруохтаахпыт. Уонна дьэ бу Өктөөп бырааһынньыгын үчүгэй ситиһиилээх көрсөн иһэбит. Ол курдук биһигиттэн Анастасия Ивановна бу сиэмэ хомууругар дьоҕуон тоҕус күн иһигэр былаанын 214 бырыһан уонна 280 уматыгы. хайаата отон кэмчилээтэ. Ол иһин киниэхэ дьэ бу саха наркомзема уонна бэйэбит обкоммут бочуотунай грамотатын туттарабыт. Солко даҕаны бириэмийэ. Кунутан биһиспитигэр Анастасия Васильевна Бурнашова. Түөрт тырахтардаах ыччат биригээдэтэ. Эмиэ дьэ былаанын 104-тэн 1 быраһан толордулар. Биэһэн соккуойунан Чэ, кыргыттар, үлэҕитигэр өссө үрдүк ситиһиини! Анастасия Васильевна, кыайыы буолбутун эһи хаһан ханна истибиккитий? 1945 сыллаах саас адьас саа эрдэ кэлбитэ. Ыһыыга биһи маай маайга маай бырааһынньыгын бырааһынньыктаары гыммыппытын онно дириэктэрбит Колодезников Петр Иванович этэ дьэ сир куотар буолла олох отуубутугар бараҥҥыт үлэлээҥ ыһыыны ыһын диэн буолла. Онон дьэ мин үһүс маайга бу маяк мин онно бу маяк холкуоска трактористаабытым. Онно ити Маяк холкуос ол тоһоҕо күөлүн үрдүгэр отуулаахтар этэ, ол отуутугар таҕыстыбыт дьонтон дьэ үлэлээбитинэн бардыбыт. Тохсус маайга уруумна ити чараҥ аннынан улахан билигин трасса уһун адьас кытыытыгар турар улахан бааһынаҕа үлэлии үлэлээбиппит, ыһыы ыстарбыппыт, сиэмэ ыстара сылдьар этибит. Олох сиэлкаан хаһан куул сиэмэ кутуллубутун адьас биир эргииргэ бүтэрэр оннук улахан бааһынаҕа үлэлээбиппин. Онно присепсиктэринэн Булсов Гаврил Ньукулаевич диэн уонна Попова Пелагея Гаврильевна Егоровна диэн присепсиктэрдээх этибит. Дьэ ол курдук сиэмэбитин ыстанан дьарай эргийэн кэлэн истэхпитинэ учуотчуппут кэлэн иһэр эбит. Аммосова Мария Семятиновна диэн. Дьоно, хабырыт, үлэҕитин баһааннаабыккыт дии. Аты күн аасар да, бестен алтаттан үлэлиибит аасар да. Аа, оннук бөҕө буоллаҕа дии. Оннук бөҕө буолаах. Бүгүн наша күн буолбут Эчи сылааһа не. Диэмэ даҕаны. Дьэ бүгүн үчүгэй сылаас күн буолла. Ыамайа күнэ-дьыла диэтэххэ. Ээ, быйыл дьыл хайа да дьыллааҕар эрдэ кэллэ. Ээ, оннук аа. Хоторуп да бүтэрин эбит. Ээ, дьэ оннук. Оннук буолла бэрт буолуо этэ. Аны сыыйа да. Дьэ кэннэрэ бырыа этэ. Аа, билигин аны алгыы бардахпына Отукалыам этэ. Ол хабырыыс утахха уута кутан кулур ээ. Аа, билиги. Дорообо, Химэн. Дорообо. Оо, дорооболоро, хата бу кыргыттар тиийэн кэллилэр дии. Сиэмэ баҕа кэлбит. Ээ, дьэ биэрбиттэрин аҕаллым ити. Дьэ бэт. Дьэ быйыл дьылбыт эрдэлээх, хайа да тыллааҕар эрдэлээтэ, ыыбыт эрдэ бүтэр буолла. Оннук быйыл ыһыы эрдэлээтэ. Оҕолор биһи бу бааһынабытын аҥаарын эрэ бүтэрдибит. Аны дьэ күүскэ үлэлээтэхпитинэ сурукпутугар бүтэриэ этибит. Оннук. Ээ, оттон дьол туран биэрдэ, халлаан туран биэрдэ, ардаабата, һирдээбэтэ буолла. Оннук, оннук. Туран биэрэр ини. Бачча турбут халлаан тураан Бээ мин үлэ киһитэ ыксыыбын, аны куотукаларга илдьэн биэриэхтээхпин. Настаа, манна үллээппит хас хонук буолла? Бэрэ биһиги ыам ыйын үс күнүттэн саҕалаабыппыт дии. Бүгүн 9 чыыһыла үлэлээбиппит алта-сэттэ күн буолбут эбит. Раппыт эбит дии. Аны 5 хонук үлэлээтэхпинэ бүтэрэр инибит. Дьэ күүскэ турунан үлэлээтэхпитинэ оҕолор түөрт да хонугунан бүтэриэхпитин сөп. Бэт да буолуо эбит. Оннук дьэ. Дьэ сиэмэбитин көрүөх. Тоҕолоо мин үлэ киһитэ бардым. Ээ дьоннук этэҥҥэ айаннаа. Үчүгэйдик үлэлээ. Ээ Кытаатан. бэттээхэй сиэмэбит дьэ бу. Бэттээхэй эбит. Дьэ оҕолор бу куллары ылаҥҥыт Сеялкаҕа дьэн сүөтүү турун. Аба. Эптэ. Бээ мин буллаҕына тыраахтарбын көрүнүө. Чэ кытааты. Вот. Сен быстың қалла жыл. Наста! Наста көрөр ол! Учуотчут Маарыйа үүрэн аҕай эһэт Ты! Туох буоллаҕай? Ыксаабыт аҕай! Бэ, туох буоллаҕай? Кыдьык даҕаны. Туох буоллаҕай? Ол, ол, ол. Наһаа ыксаабыт дии. Туора сорудахха истэҕэ дуу? Араа оннук буолуо. Настаа! Настаа! Майя. Настаа! Туох буолла? Настаа! Уоскуй, уоскуй. Бар утаҕалара ылна. Настаа, үөрүүлээх хомуннаахпын. Оо, үөрүүлээх да. Ат үчүгэй. Тугуй? Туох сонно? Туох буолла? Ити бу кыайыы буолбут, кыайыы. Кыайыы да. Ынтыыстар тахсаммыт, ынтыыс тула парааттаатыбыт. Миитин бөҕөтө буолла. Кыайыы да. Кыайыы. Чахчы да. Ону бу этээрбин сүүрэн аҕай кэллим. Оо, бу дьолу. Бу үчүгэйи. Бу дьолу. Тимин барды. Оҕолор, кыайыы буолбут. Кыайыы. Оҕолор дьэрэ кытаатыаххайын, өрөйөн-сүөрэйэн үлэлээн биэриэххэйин. Кыайыыга киирбит кэлбит дьоннор дьоллоох дьон буоллахпыт дии. Киэбүн киэһэҥҥэ лохойкул үлэлиэххэ. Дьэ кытаатын оҕолор, кытаатыаххайын, үлэлиэххэйин. Мин бардым тыраахтарбар. Тойгон, тойгон тракторым, үтө, үтө тракторым, Бу тоҥнуру-буру алдьатый, үтө, үтө тракторым. Кыайыы да кэнниттэн үгүс тракторист кыргыттар төрөөбүт нэһилиэктэригэр тракториһынан үлэлээбиттэрэ. Араас нэһилиэктэн кэлбит сэрии кэмин тракторист кыргыттара Анастасия Васильевна Бурнашова, Анастасия Ивановна Андросова, Анна Федоровна Ноговицына, Елизавета Николаевна Ноговицына, Анна Петровна Кириллова, Пелагея Михайловна Гоголева, Варвара Иннокентьевна Крылова, Мария Васильевна Бурцева, Марфа Вениаминовна Татаринова, Ксения Николаевна Аммосова МТС-ка, кэлин сельхозтехникаҕа салгыы пенсияҕа тахсыахтарыгар диэри араас үлэҕэ үтүө суобастаахтык үлэлээбиттэрэ. Олохтон барыахтарыгар диэри тапталлаах мындаабаларыгар ыал буолан, оҕо-уруу төрөтөн олорбуттара. Үчүгэйдик үлэлээбиппитим бэйэм кыайарбына Олус үчүгэй туох буолбата аны туох киһибит билигин ээ синиэпсик киһибит көмөлөһөр киһибит аармыйаҕа баран хаалбыт. Инньэнэн бэйэм моҕотоон хаалан хааллым. Кыһыны сиэмэ астаан иҥиннээн чэ, торуой дьоруойунан иҥин сылдьыбыт. Коронон торуой дьоруойунан. Саһылыкааҥҥа эмиэ үлэлии сылдьыбытым кэлин сылларга. Сир хорутаан иҥин Чоҕурдук быстах-быстах үлэлээбитим дьону кытары. Ол кэнники армия барбытын кэннэ бэйэм хотоон тыраахтарыстаабытым. Биригэдьиирим кэлэн көмөлөһөр этэ. Кырылыы Балбаара диэн. Ону көмөлөөн алдьаннахпытына эҥин оҥостон үлэлиир этибит. Ыарахан этэ тотоога нэһииччэ собуоттаан сордонор этибит. Көлөһүбэй тыраахтар диэн уруучуканан эриллэр олох наһаа ыарахан. Хороҕон илиибитин да тосту охсоорун арыҥына. Ол да буоллар собуоттаах ордонобут, быанан көмөлөһүннэрэн таттарабыт бырысиэпчикпитинэ. Наһаа ыарахан урууллаах этэ. Ордук үлэлээн, оттон сылдьыбыппыт, бэйэбит кыайарбытына. Трактор курсугар үөрэнэргэр эһин кытта кимнээх үөрэммиттэрэ уонна эһи дьэ трактор курсугар ким үөрэппитэ, ханнык тракторга? Омуһу Маайалар диэн үөрэммиттэрэ курбуһахтар. Уонна бу Толуой дугуй Маайа диэн эмиэ үлэлии сылдьыбыта. Натааһа үлэлээбитэ, Дайыылова Натааһа үөрэммитэ. Тыраахтарга то ким диэн киһи сылдьыбыта. Олго киһибит аармыйаҕа барбыта Көстөкүүнэп диэн киһи. Сыҥа суотту киһитэ этэ дуу. Ол барбытын кэннэ бэйэм хаалбытым. Онно ол оту биригэдьиир кыыспынаан көмөлөөн иҥин үлэлээн дьаабылаабыппыт. Кырылыа бааралыын. Торуой дьоруойга кыһыны сиэмэ астатан, сир хоруттаран, саһылыкааҥҥа эмиэ үлэлии сылдьыбытым сир хоруттаран. Үлэлиир кэмҥитигэр дьэттэн таҥас-сап хайдах этэй? Тугу таҥна сылдьар этигит Кэтэ анаан кэтэр таҥаспыт суох. Бэйэбит тугу кэппиппитинэн оста сылдьабыт. Анаан ол биһиэс биэс да таҥас суох туох да Онтубутун сууйан биһэ-биһэ кэтэ сылдьабыт. Оҥонуох буоллун сахпын. Чылыырга кыһыытаахпыт бу дииһэ элбэх баҕайы абырахтаах онтугубутун кэтэбит таҥаспытын харыстаан оҕурда сылдьар этим үлүйэ үлүйэ отто сылдьар сиэмэ астаан дэлби тоҥон торуой дойго сылдьан киирэммэ атахпытын титэ-титэ сылдьан сордонор этибит Атахпыт оту түһээрин араҥарда сол этэрбэс хаатыҥкабыт суох. Ону киирэммит субу уста биэрэбит оһоххо сыранан ылабыт ититэн. Ол итийдибит да таҥынныбыт да эмиэ таххан үлэлиибит сиэмэ астаан. Оҕолору дьаабылана сылдьыбыппыт. Алдьархайдаах ыллар этэ. Үлэлииргэ кытаанаҕа да бэрт тымныыга кыһын. Таҥаһа саба суох ийээ. Бэд үчүгэй таҥастаах киһи тулуйар. Куобах баар буолан ол таҥас абыраабыта биһигини. Куобах кулука аҥын тиктэн кэтэрит. Аны туран саппааспытын буоллаҕына Туох да тиэхиникэ сылгы биэрэллэрэ ол аты миинэр мөкүтэ бэрт, ону хаппааһы ат үрдүгэр кыайан туппаккын. Инньэ сатыы киирээҥҥин киһи көтөҕөрүн бэйэбит көтөҕөн илдьэ сылдьабыт бирисиэппитинэ инньэ гынар этибит. Тимирбитин оҥотторон муннунан таххабыт. Оҕордук сылдьабыт. Дьэ бааһынаҕа үлэлииргитигэр ханна олороҕутуй? Хоно сырыттаххытчы Таах бааһынаҕа хоно үлэлииргитигэр. эргэ ампаарган хонобут. Уонна биһиэхэ ол дьиэ кэлиэ дуо. Кыһын ол сиэмэ астыырбытыгар эрэ ыалга олоробут. Онно да ол үлүйэр буолан ханна өтөххө олоруох. Хайынын ол бу эргэ өтөххө ампаарга аҥын хоно сылдьаа. Бирисиэпсик кыыспынаан бииргэ утуйаахтыыр этибит. Доҕордоһо, куттанабыт ол эргэ ампаарга. Бирисиэпсик кыыһын ким этэй? Аа? Бирисиэпсик кыыһын ким этэй? Маҥатыы диэн кыыһа этэ, кыра оҕус кыыс. Ээ, ол соруга иллэҕэй билигин баара дуу, уоҕа дуу билбэппит. Отон мен буоллаҕына маннайгы тракториспыт. Аа маннайгы. Онно ити Андросова Настаа киирбитэ уонна Колодезникова Бороскуобуйа диэн кыыс киирбитэ. Окубара оҕо үүтүмньүлээх этибит. Кытаанах хамҥа киирбиппит биһи байыаннай эрэсиим. Онно кэлбиппит да сразу үөрэммитинэн барбыппыт. Көлүөһэбэй тыраахтарга үөрэммиппит. Ол көлүөһэбэй тыраахтары үөрэнэн бүтэрэн бараммыт күһүн сразу тыраахтары туттарбыттара. Онно аан маҥнайгы туппут тракторы бичатасы Дьэ бу эбэ төгүрүмтэтигэр барытыгар сылдьыбыт эбээхиммит уонна иккис сылбар буоллаҕына туохха Саамларга холкуоска таһаарбыттара. Ол таһааран Көлүөһэбэй үөрэммит тыраахтарбар эппиэттээх тракториһынан аабыттара. Онно күннэри-түүннэри сылдьар этим эппиэттээх киһи буолан. Уонна сут сүүһү аһыыра да суох, киһи да аһыыра суох. Туох да күннэри-түүннэри эргиччи кэриэтэ сылдьабын. Ону бригадир Нестеров Уйбаан диэн киһи этэ уонна биир табаарыс кыыстаах Күөхүл Бааса диэн табаарыс кыыспынаан сылдьыбыппыт. Ол сылдьан отон ыһыыны ыыппыппыт, сууттаабатахтара, биһиэхэ эчиим да кытаанах суут да чугас кэмэ этэ. Ыһыыга сылдьан эн мараммат 43 сыллаахха сэрии хаамай улахан кэмигэр Саһылкааҥҥа көспүппүт. Ол Саһылкааҥҥа көһүүгэ мин маһынан барар тыраахтарга сылдьыбытым. Ол сылдьан маһынан Барар тыраахтарга ото иһин тыыннаах сылдьыбытым. Ол гынан баран оһолго 43 сыллаахха сэрии хаамай улахан кэмигэр сир солуу сылдьан тыраахтар оһолугар түбэһэн дьэ бу күн бүгүнүгэр дылы кэлиэкэ буолан олоробун. Ордук туох да алдьархай биһигини саһылкааттар бэккиһиир этилэр. Хайдах маннык ухабара активнай үчүгэй оҕолор кэллилэр. Боломуочунайбыт ыһыыны ыытар киһибит Колодезников диэн киһи этэ учууталлара буоллаҕына манна райсовекка секретарьдыы сылдьыбыт Хотуоба Муоча диэн учуутал кыыс баара. Ол үлэлээбитэ трактористара мен кэрэхсииллэр ахан. Өйдүөн сыллаахха райкомол бэбиэскэтинэн бэбиэскэ тиийбитэ трактористар курстарыгар киирэн үөрэн диэн онно трактор диэни соччо-бачча көрбөтөх да киһи. 18 сааспан 400 грамм килиэп нуормалаах үһү диэн истэммин, ол иһин киирэн турабын. Биһиэхэ биһиэбитигэр килиэп оннук күндү этэ. Хаста да хонукка аҥаардас уунан хонуталар үөрдэбит. Биһиги дьиэ иһиттэн үс тулаайа оҕо хаалбыппыт. Мин улаханнара этим, балтым Мачыай диэн Быыстапкаҕа кыттыбыт, ньирэй көрөөччү буолбут Сыырдаах кыыһа баара, бииргэ төрөөбүт балтым ийэ. Биир биир этэ аҕабыт туһунан уонна биир тулаайах таайым уола Данилов Хомунаар диэн оҕо эмиэ биһигини кытта бииргэ сылдьыбыта. Үс тулаайах оҕо иитиллэммит бэйэбит ыйга үстүү киилэ нуорманан хааһыбытын адьас кэмнээн уоскунан үүллэрэн улаханнара мин буоламмын оҕо курдук аһаан сиэн син бачча кэллэхпит дии. Биһиги үйэбитигэр ким да кими да ордук санаабат, бары тэннээх, тэн олохтоох курдук этибит, бары даҕаны аччыктыыр, харгыйар диэни билбит дьоммут. Биһиги үйэбит оҕолоро үөрэҕэ диэн ылбатахтара. Мин бэһис кылааһынан бүппүтүм. Оннук усулуобуйалаах үйэҕэ үөскээбиппит. Тыраахтара тыраахтар төһө даҕаны эрэйдээн кыһалҕалаан билбэтэрбин да оҕолору кытта тэҥҥэ үөрэнэн, үлэлээн син кэнники бэйэбит тырахтарыс аатын ылан ыстаарсай тырахтарыс диэн звание биэрбиттэрэ. Ол ыстаарсай тырахтарыс диэн биэрэллэрэ туохха төрүттээҕий диэтэххитинэ, устурумиэни үчүгэйдик тутар-хабар оччотооҕуга устурумиэн наһаа күндү, ким даҕаны бэлэми атыылаһан ылбат. Онно силиэсэрдэр бэйэлэрэ оҥороллор этэ. Ноговицын Өлөксөй диэн уус киһи баара оройуон сельхозтехникатын олох баһылаан туох ааттаах тыраахтар чапчааһын, тыраахтар сулуоснай үлэтин барытын кини үлэлиир этэ, оҥорор этэ, наһаа үчүгэй уус киһи этэ. Ол кини оҥорбут инструменин биһиги олох харах харатын курдук тутан сүтэрбэккэ-оһорбокко илдьэ сылдьаммыт үлэбитин үлэлиир этибит. Аамана үлэлиирбитигэр ыстаарсай тырахтарыстарга сыһыараллар этэ эдэр оҕолору. Миигин Нестроев Киргэлэй диэн киһиэхэ сыһыарбыттара. Ол киһи көмөтүнэн кэнники тыраахтарбытын оттон бэйэбит да ыытар. Эдэр оҕолору прицепчик оҥороллор этэ, күүстээх, уохтаах. Мин тыраахтары кыайан собуоттаабат этим, ол иһин миэхэ хайаан да тыраахтары собуоттуур күүстээх киһини биэрэллэр этэ. Кырдьаҕас да буоллун, эдэр да буоллун. Ол иһин Тыраахтарбыт собуоттанна да биһиги айа дьоммут ол күннээх нуормабытын толорон тэйэр этибит. Нуорман күннээҕи селку сахатасы тыраахтарга биэс гаа буолар этэ сир тиэриитэ. Ону син ото толорон ол сир тиэриитэ, сиэмэ ыһыыта, култубаасыйа барыта тус-туһунан нуормалаах. Онно арааһынай нуорма барыта баар буолар. Чэ, кэнники үчүгэй тракторы саатырбытым да, соччо-бачча наһаа үчүгэйдик бэйэм санаабан үллээбэтэх буолуохтаахпын. Оттон дьон көмөтүнэн, дьон сүбэтинэн-аматынан, дьон көмөтүнэн, кырдьаҕастар көмөлөрүнэн үлэлээн сылдьыбыт киһибин. Кырдьыга наада. Ынырыктаах ураан этэ 43 сыллаахха биһиги кэнники үөн дьыл кэлэн 45 сылтан дуу өҥсүйэн от бурдук үүнэн онтон сэниэ ылан холкуос холкуостаахтар бары даҕаны дохуоттанан Сэниэлэнэн, эдэр ыччаттар, оҕолор сүрдээх үчүгэйдик үлэлээн-хамсаан, бары иллээх-эйэлээх, оччотооҕуга охсуһуу этиһии диэни ким да билбэт этэ, бары иллээх-эйэлээх сылдьан үлэлии-хамсыыр этилэр. Кыһыҥҥы ыйдарга биһи сельхозтехника ремоҥҥа киирэр этибит, ремоҥҥа сир тонно да тыраахтара барыта сельхозтехника мунньан ремоннанар буолар этэ. Сылайдарбыт даҕаны оччотооҕуга били оҕо иһэ тотто даҕаны сылаата таххар диэн өс хоһооно. Онон Биһи оччотооҕу эдэр ыччаттар бары даҕаны көхтөөх-нэмнээх, испит тотто даҕаны күлүү-оонньуу аргыстаах буолан үлэлии-хамсыыр этибит. Туох да хайаан даҕаны эбисээстибэни толорор үлэни ситиһэр, нуорманы аһарар курдук үлэлиир ыччаттар этилэр оччотооҕу ыччаттар. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат, сэрии сылларыгар тыылга кытаанах үлэни үлэлээн, кыайыыны уһансыбыт тракторист кыргыттар ааттара үйэтитиллэр. Тракторист кыргыттар ааттарын биһиги үйэтитиигэ кэлин сылга сүрдээх элбэх үлэни үлэлээтибит. Ол курдук Мындааба оскуолатыгар 2004 сыллаахха бу бөһүөлэк историятын көрдөрөр оскуола иһигэр музей кабинет аһыллыбыта. Дьонтон саҕалааммыт биһиги сүрдээх элбэх үлэлэри былааннаан ыытан бу Сэрии кэмигэр партийнай тэрилтэ сэкирэтээринэн үлэлээбит, үлэ маҥнайгы геройа Данил Гаврильевич Бурцев аатынан Бурцевскай ааҕыылары ыытаммыт. Манна бу оҕолор, оскуола оҕолоро бу бөһүөлэк историятын үөрэтэннэр, бэйэлэрин дьоннорун тустарынан сүрдээх элбэх дакылааттары суруйаннар бу конференцияҕа кытталлар этэ. Кэлин 2009 сыллаахха Мынтааба бөһүөлэгэр искибиэр аһыллыбыта. Бу искибиэргэ тракторист кыргыттар уонна механизатор уолаттар плиталара ыйаммыттара. Бу оттон саамай биһин эмиэ бөһүөлэкпит биир ытык уонна өйдөбүнньүк сирэ буолар. Онтон кэнники бу элбэх кинигэлэр тахсар буолбуттара. Биһиги биир киэн туттар эмиэ механизаторбыт, үйэтитэ олорон ааспыт, үлэлээн ааспыт дьону үйэтитээччи Егор Петрович Петрович Васильев Саха иһигэр тыа хаһаайыстыбатын механизациятын историята диэн сүрдээх үчүгэй кинигэни таһаарбыта. Бу кинигэҕэ эмиэ бу сэрии кэмэ кэмигэр үлэлээбит механизатордар киэҥник сырдатыллыбыттара. Онтон Дмитрий Семенович Андросов диэн эмиэ улууспут биир киэн туттар киһитэ. Кэлин ПМК миграция начальнигынан, тыа хаһаайыстыбатын управлениетыгар начальнигынан үлэлээбитэ. Кини бу тылга үлэлээбит тракторист кыргыттары үксүлэрин билэр буолан, кинилэр ааттарын үйэтитэр сыаллаах эмиэ сүрдээх үчүгэй хамсааһыны оҥорон элбэх ахтыылары, хаартыскалары хомуйан бу кинигэ таһааттарбыта. Бу кинигэтэ сүрдээх историялаах 2004 сыллаахха таххыбыт кинигэ бу. Манна оттон 4 кыз тракторист кыргыттар ааттара-суоллара сырдатыланна. Онтон кэнники Оттон айа соторутааҕыта Ото бу Мындааба эппитим курдук сүрдээх киэҥ историялаах, ол иһин бу бэйэм эмиэ хомуйаммын элбэх хаһыаттары ааҕаммын, хаһыаттартан элбэх статьялары ыламмын бу Мындааба диэн кинигэни таһааттарбытым. Манна эмиэ тракторист кыргыттар ааттара-суоллара киирэн турар. Музейга оттон музей кабинета аһыллыбыта диэтим. Ити ол музей кабинекка бу тракторист кыргыттар оҕолоро эмиэ дьоннорун туһунан туох материаллаахтарынан сүрдээх элбэх туохтары мунньаннар маннык паайы паапкалары, маннык альбомнары оҥорон бэлэхтээбиттэрэ. Наһаа үчүгэй маннык манна сүрдээх элбэх холобур материаллар киирэллэр. Кэлин уонна оттон бу тракторист кыргыттар оҕолоро биирдиилээн бэйэлэрэ эмиэ мустаннар, маннык үчүгэй баай кинигэлэри дьоннорун тустарынан таһааттарар буоллулар. Наһаа үчүгэй хайҕаллаах дьыала диэн этэбин. Бу Бурнашова Вера Еремеевна туһунан кини оҕолоро таһааттарбыттара былырыын. Тракторист кыргыттар сэрии кэмигэр Үлэлээбит үлэлэрэ олохтоох большевиктыы тэрийээччи хаһыакка наһаа киэҥник сырдатыллыбыт эбиттэр. Ону бу холобур биһи тыраахтарга диэн ыстатыйа таххыбыт от ыйын 24 күнүгэр 1945 сыллаахха. Бу тыраахтар курсугар үөрэнэ сылдьар кыргыттар суруйбуттар. Манна Анастасия Васильевна Бурнашова, Марфа Копырина, Пелагея Холодесникова, Александра Нестроева, Анна Ноговицына, Вера Бурнашова уонна да атыттар. Барыта 30 кыз манна подпись туруорбуттар эбит, бу хайдах үөрэнэ сылдьалларын. Манна бүтэһигэр маннык диэннэрбиттэр. Хас биирдии хомуллубут туораах сиэмэ бу өстөөҕү төһө көтөргө саҥа булдьу буоларын, хас биирдии хаапыла экономияламмыт гөрүүчэй, бу биһиги бойобуой массыыналарбытыгар эбии аһылык буоларын дириҥник өйдөөн тураммыт, Ийэ дойду иһин бэриниилээхтик үлэлиэхпит диэн эппиттэр. Итинник кинилэр хас элбэх нүөмэргэ кинилэр тахсыбыттар. Бэйэлэрэ да уһуруйаллар эбит, дьоннор да кинилэри сырдаппыттар эбит. Бу хаһыакка тахыы кинилэри наһаа үчүгэй сырдыкка өссө кэрэҕэ уһуйбут эбит. Ону мин Анастасия Васильевна Бурнашоваҕа эппитим, наһаа элбэх ыстатыйаларга таххыбыт эбиккит диэбитим. Ону наһаа элбэх корреспонденнар кэлэллэр этэ үлэлии сырыттахпытына. Уонна итинник кэпсэтэн бараннар хаһыакка суруйаллар этэ уонна бэйэбитигэр эмиэ хайаан даҕаны суруйун, сырдатынын диэннэр ирдииллэр этэ диэн этэ эппитэ. Сөп оттон бу мин элбэх оттон ахтыылары хомуйа сатаатым. Оттон кабинет музейбытыгар бааллар. Үксүн Анастасия Васильевна Бурнашова ахтыыта уонна Аммосова Ксения Николаевна ахтыылара, Данилова Наталья, ити сирдэрэ ахтыылары биэртэлээбиттэрэ. Үксүлэрэ бары этэллэр бу сүрдээх ыарахан үлэни үлэлээппит, аччыктыыр даҕай этибит, күһүн буоллун, саас буоллун тон турар өтөхтөргө хонорбут. Онон кырдьык даҕаны бу сэрии кэмигэр сүрдээх ыарахан үлэни үлэлээбит тракторист кыргыттар ааттара үйэтитиллэ турарыгар бу биһиги кинилэр оҕолоро ытык иэспит буолар. Ааспыт кэмнэргэ олорон, үлэлээн ааспыт көлүөнэ дьону саҥа үйэ сайдыылаах олох сиэринэн кинилэр аймахтара, оҕолоро үйэтитэн кинилэр тустарынан кинигэлэри, кинилэр ааттарынан араас конкурстары, анал ааттары олохтуур буолта олус үчүгэй. Ол аата кинилэр олохторун салгыыр дьоннор бааллар эбит диэн дьоҥҥо үтүө өйдөбүл киирэр. Туох да диэбит иһин, бу төһө даҕаны оттон техникалар үйэлэрэ хайда хайдыыта буолбутун иннитигэр хаамыы улахан суолтаны манна биһиги бар дьоммутугар биэриэхпитин наада. Дьэ бу хайдахтаах курдук ыарахан кэмнэргэ, сут, кураан дьылларыгар, сэрии сылларыгар эр киһи диэн барыта сэриигэ барбыт кэмнэригэр дьэ бу эппэдэр кыргыттар барахсаттар да бу МТС тэрилтэтин иилээн-саҕалаан туох баар техникатыгар барытыгар үлэлээбиттэрэ. Оччотооҕу техника ийэм бу билиҥҥи курдук этэргэ дылы тарбаҕынан хамсаттын эбэтэр кнопканы баттаатын да айанныыр буолбатах этэ. Урукку техникалар диэн дьэ бу маһынан отто-отто паарынан баран ып-ыарахан тимир дьэ бу көлүөскөлөр эптэ. Ып-ыарахан тимир урууллар. Манна бу кып-кыра эпидэр кыргыттар уон сэттэлээх уон аҕыстаах сүүрбэлээх кыргыттар үлэлээбиттэрэ. Дьэ бу кыргыттар бу барахсаттар бүгүн дьэ биһиги бу киэн туттуубут. Бүгүн бу ветераннар кинилэр бу сырдык олохторо, сырдык үлэлэрэ это бу бар дьоннорун оҕолоругар үрдээх улахан холобур буолар. Уну кинилэр чугас эрэ дьонноругар буолбакка эрэ бу бүттүүн барыбытыгар биһиэхэ бу үлэһит көлүөнэ дьоҥҥо эһэргэҕэ дьэ бу кинилэр геройдуу үлэлэрэ улахан холобур буолар. Онон бу бар дьомму барахсаттар биһиги бу эдьиийдэрбит сырдык ыраас бу кэриэстэрин гэр анаан бу үрдээх улахан бүгүн мероприятиялар тэрилиннилэр. Уонна биһиги ветераннарбытыгар баар дьоммутугар биһи уһунтан уһун үйэни, кытаанахтан кытаанах доруобуйаны, бу кинилэр туппут олохторо сырдык ыраас олохторо бар дьонноругар тиийдин, оҕолоругар олохторун чэпчэттин. Кинилэр оҕолоро үксүү элбии турдунар, бар дьоммут барахсаттар бары үөрэ-көтө сырыттынар дьэ. Мин ийэлээх аҕам манна МТС-ка сэрии сылларыгар аҕам комбайнерынан, ийэм трактористканан үлэлээбиттэрэ. Мин бэйэм манна МТС-ка төрөөбүтүм уонна улааппытым. Онтон 1972 сылтан ыла бу тэрилтэҕэ МТС тэрилтэтигэр суоппарынан 92 сыл аахаллы үлэлээбитим. Мин бу көрдөхпүнэ бу олох коренной оҕолор ийэбит аҕабыт ити хаатыска мэтириэккэ баалларын бааллар. Онон бары уһуллан бары механизатор буоламмыт бэйэбит манна бары үлэлээн биһи аҕабыт оттон бастакы тырахтарыыс Верховнай Совет депутата буола сылдьыбыта. Түөрт уолун таалларан манна уһуйан үлэлэтэн бары улахан тракторга, массыынаҕа хуопардаан, электриктэн үлэлээбиппит. Мин дьонум иккиэн БМТС тэриллиитигэр үлэлээбиттэр аҕабыт 35 сылтан түөрдэн биир сылга диэри тракториһынан старшай механигынан үлэлээбитэ. Ийэбит 37 сылтан түөрдэн түөрт сылга диэри эмиэ трактористкалаабыта. Кини старшай тракториһынан эмиэ үлэлээбитэ. Аҕабыт сэрии буолбутугар от ыйыттан саҕалаан атырдьах ыйын аҕыс күнүгэр барыар диэри эмиэ кыргыттар курстарын тэрийбитэ. Онно ийэм кытта практическое занятиеҕа үлэлэспит этэ. Аҕам кэпсииринэн буоллаҕына, кини биһиэнчэ тракториһы, сүрбэччэ комбайнеры бэлэмнээтим диэбитэ. Онон оҕолоро аҕабыт ийэбит эрдэ бараахтаабыта, аҕабыт биһини барыбытын үрдүк үөрэхтээбиттэрэ. Билин Дьокуускай куоракка тулагынан олоробут. Хорохторбут уже пенсия тахсан, пенсионерка буоллубут. Биһи аҕабын манна түппиэс сыл үлэлээбитэ. Ол үлэлээн бу МТС бөһүөлэгин тэрийсибитэ, МТС олохтообута уонна бу Мындаабы нэһилиэгин. Онон бу бүгүн үөрүүлээх күҥҥэ маннык бырааһынньык буолбутугар 80 сыл диэн мээнэ сыл буолбатах, элбэх сыл. Онно билигин холобур бу манна биһи бары бииргэ биир дэриэбинэ оҕолоро уонна бу бары биир түөлбэ бииргэ улааппыппыт бу Роман Турулковтаах кытта Роман Дьаакынаптаах кытта үс романнар диэн аатыыллар этэ. Үһүөн биэстии уоллаахтар этэ, элбэх оҕолоохтор этэ, онтон бу баран кэлэн турабыт. Итинник этэн туран, оттон биһи бу дьоннорбутун, ийэлэрбитин, аҕаларбытын санааларбыт ити сквер аһыллыбытыгар Людмила Афанасьевна бу холобура быстахтык быһалардан ылан эттэххэ, Настаалар эмиэ үс Настаалар это Бурнаһыба Наста, Андроһова Наста, Окоева Наста. Дьэ ол Людмила Афанасьевна билигин бу тэрийэр ыытар туга сөргүтэн оҥорбута сквер эти биһи оҕолорбутугар сиэттэрбитигэр дөссө үчүгэй көрдөрүүнү үйэ тухары кэпсии туруа диэммин бүк эрэнэбин. Биһи дьоммут оттон кырдьык Винокуровтар манна династиянан бары үлэлээн-хамсаан кэллилэр. Ону уопсай трудовой стажпыт бу МТС-ка, сельхозтехникаҕа игин үлэлээбиттэринэн 160 сыл курдук буолар. Мин ийэм ман үлэлээбитэ бастакы тракторист Аммосова Ксения Николаевна диэн 13 сыл тракторынан үлэлээбитэ, онтон салгыы сельхозтехника запчасть чааһын сэбиэдиссэйинэн хара пенсияҕа таххыа дылы туох баар механиктары, инженердэри кытта тэбис-тэҥҥэ ыбыс ыарахан тимирдэри көтөхсөн, билигин санаатахха наһаа да ыарахан эбит. Билигин ким билэ, итинник ким да көтөхпөтө буолуо. Кэнники бу да кырдьан бара санаатахха. Уонна Мындаабабыт куруук чэчирии сайда турарыгар баҕарабын. Бииргэ төрөөбүт убайым Аммосов Николай Николаевич манна өр сыл сельхозтехника суоппарынан үлэлээбитэ. Мин ийэм Федотова Татьяна Ивановна Тулуйа киллэҥҥэ төрөөбүтэ. Сыырдаах нэһилиэгэр Федотовтар дьиэ кэргэҥҥэ. Ийэтэ, аҕата Иван Яковлевич Федотов, онтон ийэтэ буоллаҕына Евдокия Николаевна. Кинилэр алта оҕолоохтор этэ. Эбит онтон түөрдэ уол, иккитэ кыыс. Ийэм иккис оҕо. Уонна оттон кини 26 сыллаах төрүөх үлэлээһинэ диэн Дьокуускай Итин Сталин диэн колхоз эбит. Ити совхоз диэн сыыһа эттим. Үлэлээбит онно эдэр сылдьан туохха үлэ учуотчуттаабыт игин онтон сэрии саҕаламмытын кэннэ төрдүөн биир сыллаахха туохха баран тракторы курсугар Дьокуускайга сельхоз МТС курдук баар эбит сельхоз туга онон онно тракторист үөрэҕэр үөрэнэн төрдүөн икки сыллаахха бүтэрэр уонна уже Сталин холкуоска кэлэн трактористыыр. ЧТЗ тыраахтарга старшай тыраахтарыына. Оннук 5 сыл үлэлиир. Уонна үлэтэ ыарахан баҕа буолар ЧТЗ тыраахтар диэн мин тракторист буолам ити үлэни билэбин саһаан тухары бульдозерга үлэлээбитим. Уонна дьэ сөҕөбүн бу ити Эдэр баҕайы оҕолор, дьахталлар инник үлэни хайдах үлэлээн кэлбиттэрэ эбитэ буолуо. Кыайыыны уһансыбыттара. Онто ийэм уонна бу Уус Алдаҥҥа кэлэн Андруоһап Баһылай Эмэнэбис диэн сельхозтехника үлэлиир механизатор киэһэ эргэ таххар. Уонна алта оҕолоноллор. Биэс уол, биир кыыс. Уоннаттан биһи бары улахаттарбыт, сааһырбыт дьоммут пенсияҕа таххан тахара тэтинник. Биһиги ийэбит Неустроева Александра Романовна 1917 сыллаахха төрөөбүт Торуой Байаҕантай диэн Уус Алдан сиригэр. Кини элбэх оҕолоох ыалга бастакы оҕонон төрөөбүт Уонна эдэр сааһыгар бу Тиит Арыынан, Торуой Байаҕантайынан сылдьан бастаан комсомольскай үлэнэн, пиэрмэ сэбиэдиссэйинэн уонна кырдьаҕас дьону үөрэтэргэ сылдьыбыт. Ол сылдьан уопсайынан үлэлии сырыттаҕына кинини туох комсомол ыҥырыытынан манна Бороҕоҥҥо ыыппыттар. Онно кэлэн кини трактор туоҕугар курсугар үөрэттэрэ ыыппыттар куоракка. Онно киирэн үөрэммит. Ол үөрэнэн оттон идэ ылан тахсан манна бу Уус Алдан улууһун кыра нэһилиэктэринэн кэрийэ сылдьаннар Саһылыкаанынан, Бэйдиҥэнэн, Кэптэнинэн бука бары туохха трактористаан ЧТЗ ким эрэ үс үс тыраахтары ааттыыр этэ. Төрдүөн түөрт сыллаахха бэйэтин кытта трактористыы сылдьар армияттан төннөн кэлбит киһиэхэ кэргэн тахсар. Ол тахсан төрдүөн биэс сыллаахха оһолломмут туохха бааһынаҕа сир хорутуутугар үлэлии сылдьан туохтара мас улахан баараҕай тиит мутугуттан улаханнык оһоллонон онтон ыла тохтообут. Уонна оттон кинилэр ыал буолан олорбуттар. Кэлин оттон оҕолонон түөрт оҕону төрөтөн онтон биир оҕону тутан хаалбыттар. Билигин ол уоллартан сүүрбэччэ сиэннээхтэр. Онтон кэлин оттон манна бу Мүрү нэһилиэгэр олорон арааһынай ити хара үлэлэргэ үлэлээн, райсоветынан, райкомунан стопниктаан, хачыгаардаан, харабыллаан олорон пенсияҕа тахсыар дылы үлэлээбит. Эмин сэрии кэминээҕи Копырина Дарья Тихоновна диэн кэнники кэргэн тахсан Орлонова Дарья Тихоновна оҕотобун, улахан уолабын. Так, Дарья Тихоновна холкуоска учуотчутунан уонна ферма эволюционер үлэлии сырыттаҕына 45 сыллаахха трактор курсугар поездка кэлбитинэн трактор курсугар МТС-ка киирэн ахсынньы ый уонна ахсынньы ыйга үөрэнэр тохсунньу ыйтан буоллаҕына ЧТЗ тракторга олорон тракториһынан уже үлэлээбитинэн барар. Бу кинилэр үлэлээбит кэмнэригэр сүнньүнэн ити кыыс хаҥа тула оҥоһуллубут бааһыналарга бааһына солооһунугар үлэлээбит эбит. Онно онно сиэмэ ыһыыта солообут бааһыналарыгар сиэмэ ыһыыта иҥин уопсайынан ыарахан үлэ ити ЧТЗ трактор диэн ото билиҥҥинэн устуу трактор кыыс дьоҥҥо кыргыттарга үрдээх ыарахан көрүүлээх-истиилээх тыраахтар буолар. Онтон алта сыллаахха улаханнык тымныйан ыалдьан балыыһа киирэр. Инньэ гынан ити биэс сылы быһа трактористаан баран, ону толорон баран эмкэ барар, эмкэ баран баран төрдүн аҕыс сыллаахха армияттан эргиллэн кэлбит аҕабар кэргэн тахсар Оллонов Николай Ивановичка уонна үйэлэрин тухарытын бииргэ олороллор. Ол Николай Иванович биригэдьиир уонна кэлин совхозка управляющай буолан ийэбит дьэ биһи дүрбүтүнэн өрүү дьон боломуочунайдар даҕаны буоллун, атыттар да буоллун кэлиилэрин барыларын. Аһатан-сиэтэн, көрөн-истэн олорбута уонна бэйэтэ кулуупка 32 сыл устата остуорастаабыта. Биһи ийэбит ол сэрии кэмнэригэр үөрэҕи кыайан ылбатаҕа. Инньэ үһүс кылааһы итэ бүтэрбэккэ, онон үөрэхтэн уурайан, ол ол кэминээҕи оттон оҕолор ол кэминээҕи кыргыттар сиэрдэринэн оннук аас-туор олоххо олорон үөрэммэккэ хаалбыта. Биһиги ийэбититтэн бэһиэбит, мин кэннибиттэн икки кыыс баар уонна өссө икки уол баар. Бары ыалларбыт, бары оҕолордоохпут. Иннинэн ол Дария Тихоновна элбэх сиэннээх. Бу сиэннэрэ буоллаҕына үксүлэрэ бары оҕолордоохтор. Иннинэн хос сиэнэ сүүрбэттэн тахха буолла быһыылаах. Так, оннуттан билигин биһи кини оҕолоро бары норуот хаһаайыстыбатын араас салааларыгар үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Биһиги ийэбитин оҕолорбутугар, сиэннэрбитигэр өрүү билиһиннэрэ сылдьабыт. Ол курдук Уйбаан Ньукулаайабыс уола Коля диэн уол уонна билигин мин сиэним Ньургустаана диэн бу сэрии кэминээҕи дьыалаларга чуолаан эһэлэрин эһэлэрин тустарынан суруйаллар оскуолаҕа онно бэйэлэрин кылаастарыгар оскуолаларыгар доклад оҥороллор ол онтуойдара эмиэ барыта атын сиэннэргэ атын оҕолорго бэриллэр оннутун ити бу кыайыы күнүгэр биһи өрүү оҕолоро бэйэбит оҕолорбутугар ийэбит аҕабыт туһунан киэн туттаммыт кэпсиибит. Ол кэпсээммитинэн бу кинилэри үйэтитэргэ ити салгыы киирсэбит. Уонна бу Дмитрий Хемневич Андросов кинигэтигэр биһи ийэбит киирэн турар. Ону билигин даҕаны холобур өссө дальше бу сэрии кэминээҕи ыар кэмнэргэ, эр дьон суох кэмнэригэр улахан тракторга, ыараханнык көрүллэр тракторга үлэлээбит кыргыттары үйэтитэр туһунан өссө дальше үлэлэр барыахтарын үрдээн баҕарабыт. Мин Бурнашова Вера Еремеевна диэн кыыһабын. Иккис маамабыт алта оҕолоох онтон соҕотох кыыспын. Иккис оҕонон төрөөбүтүм. Биһи ийэбит 1920 сыллаахха Танда бөһүөлэгэр төрөөбүтэ. Аҕата Посельскай Еремей диэн этэ. Уонна ийэтэ, аҕата эрдэ өлөннөр тулаайа хаалан Курбуһахха таайыгар Бурнашов Константин Алапантисович диэн киһи кэлэн иитиллибитэ. Он сааһыттан ол иһин Бурнашова диэн буолбут. Кэнники билбиппит бу кини Тантантан төрүттээҕин, элбэх бииргэ төрөөбүттэрдээбит онно. Аҕатын кытта бииргэ төрөөбүт дьоннор. Маабыт оттон бу Тандаҕа начальнай кылааһы үс кылааһы бүтэрэн Курбаахха кэлэн ол таайбыт барахсан ийэбин үөрэттэрбит, сэттэ кылааһы бүтэрбит. Ол бүтэрэн баран 39 сылтан дьэ бу алаастарынан кэрийэ сылдьан дьону суруйарга, ааҕарга үөрэппит. Муннаттан Сталин холкуоска үлэлии сылдьан, 45 сыллаахха бу мобилизация ыҥырыллан трактор суотугар бу туохтан барбыт. Курбаахтан элбэх кыыс барбыт. Онно холобура Кыһыл хардыы диэн холкуостан Амосов Мария Гаврильевна бу соҕуруу туохтан ким Амосова Ксения Николаевна бу ким Толоонтон Татаринова Майя инчэтинник барбыттар. Манна маабыт онтон бастаан дьэ куоракка киирэн үөрэммит. Ол үөрэнэн дьэ бу тракторист тугар үөрэнэн бу свидетельство удостоверение биэрбиттэр. Бу ордук маамам бу осанан биригээдин тэрийэн бригадирдээбит тракторга сылдьан онно алдьархай үчүгэйдик кэпсиир этэ бу Бастаан тракторга үлэлиирбитигэр бу эдэр баай кыргыттар буоллаа дии. Онно олох трактортан куттанан прямо ойон түһэр этим диэн. кэпсиир. Манна уосанан то араанай туохтар бааллар этэ эдэр баа кыргыттар бу трактордарыгар олорон трактордары били маһынан барар буолла дии. Инньэ гынан умайбыт да трактор баар буолар сыыртан да түһэннэр иҥин арааһынайтан оһоллор иҥин буолбуттар эбит. Ону туһунан иҥин кэпсиир этэ. Уонна саамай оттон ыарахана диэн бу маһы бэлэмнээһин. Испиискэ саҕа маһы дьэ бэлэмнииллэр үһү. Онтуойун аллаһа туохтаан кэпсиир этим, онон туох да ол саҕана ирдэбил сүрдээх улахан этэ диир, эппиэтинэс бөҕө диир, хайаан да былааммытын толоруохтаах этибит диир. Инньэ гынан дьэ сарсыарда киэһэ хойукка дылы сири тиэрэн, паардаан үлэлиир этибит диир, сиргэ да хонор этибит диир, тоҥор-хатар этибит, ас, таҥас олох тиийбэт. Наһаа ол да буоллар олох эдэрбит бэрт буолан тулуйан кэлбиппит диир диэн кэпсиир этэ. Уонна Кини оттон бу куоракка уонна кыһынын тоол киирэннэр өрөмүөннэнэллэр эбит, мастарын бэлэмнэнэллэр эбит, ардыгар оттон дьоҥҥо муус мас тиэйэн биэрэтибит диэн эмиэ кэпсиир этэ. Кэнники онтон бу кини иккитэ ол быыһыгар ол сыллар 45 сылга дьэ бу кини куоракка киирэн тыраахтарын тугун квалификациятын үрдэтэн хаста да үөрэммит. Бу свидетельствотэ да баар, бу икки туохтаах удостоверениелара эҥин. Ийэбит оттон 45 сылга сэрии бүппэтэҕинэ олох сэриигэ фроҥҥа барар гына оҥосто сылдьын диэн эппиттэрэ диэн кэпсиир этэ. Ону хата 45 сылга кыайыы буолан онон биһи барбатахпыт диэн кэпсиирэ. Манна 45 сылтан 47 сылга дылы бу МТС-ка механигынан үлэлээбит. Онтон дьэ 47 сыллаахха бу аҕабытыгар кэргэн таххан Курбуһаҕа төрөөбүт дойдутугар төннөн онно олордоо дии. Кырдьык бу ыарахан кэмнэргэ үлэлээбит иҥин туохтаабыт буолан наһаа өр 15 сыл инбэлииттээбитэ, улаханнык ыалдьар этэ. Инньэ гынан биһи кыраһыдьан наар аймахтарбытыгар кэриэтэ көрүллэн улааппыппыт, ийэбит наар балыыһаҕа ыҥатар этэ. Аҕабыт хата кинини алдьархай эмтэппит диэн бу кэнники толкуйдуубут инньэ гынан кэм кини үйэтэ уһаабыта. Аҕабыт бу эрдэ өлбүтэ уонна бу алта оҕону ийэбит бэйэтэ саннытынан иитэн бу бары дьон-сэргэ ортотугар үлэлээн, үлэһит буолан олоробут. Ийэбит оттон кэнники арыый үчүгэй буолан уонча сыл участковай балыыһаҕа үлэлээн пенсияҕа тахсыбыта. Уонна 88 сыллаахха бу күн сириттэн барбыта. Ийэбитин наһаа олох убаастыыбыт, наһаа сымнаҕас, алдьархай аһыныгас, дьоҥҥо-сэргэҕэ боруоста үчүгэй сыһыаннаах этэ уонна хас киирбит киһини барыларын чэйдэтэн, олох оннук үтүө санаалаах киһи этэ. Уонна оттон ийэбит барыбытын көрөн-истэн, кэнники бу мин кыыспын Таняны почти бэйэтэ оҕолообута, мин былаан дьэ эмиэ олох ийэм курдук үлэ-хамнаска үтүрүттэрбит киһибин диэбит курдук онон наһаа улахан махталлаахпын кыыспын бу кини көрөн-истэн улаатынарбыттарыгар. Уонна маамам оттон бу ийэбитин бары Туохтааммыт бу Кыайыы 70 сылыгар анаан дьэ бу ийэбитигэр анаан кинигэ таһаардыбыт. Онон хайда эрэ санаабыт бу ийэбитин кэриэстээн туохтаабыттыбыт диэн наһаа үөрэбит. Уонна то эмиэ бу 70 сылынан олорбут дьиэбитигэр эмиэ дьоммутугар дьоммутун чиэстээн өйдөбүнньүк мемориал туруордубут. Мин ийэм Дүпсэ Чэриктэй маалытыгар төрөөбүтэ, бииргэ төрөөбүт тохсуолар этэ. Сэттэ уол уонна икки кыыс. Маама махсыт оҕонон төрөөбүт. Туох сэрии, Аҕа дойду сэриитин кэмигэр кини биэс, биэс убайа уонна биир быраата бары сэриигэ сылдьыбыттара. Уонна туохха маамам туохха Өлтөк Өлтөккө Арыылаахха 42 сыллаахтан тырахтарыыстаабыт. Ону биһиги уопсайынан Курбуһах балаҕаннааҕар олоробут, ол иһин буолаана туох наар интернакка ыалга олорон үөрэнэммит дьон ийэбитин аҕабытын кытта улахан общениебыт суох. Онно тырахтарыыстаабытын иһин туһунан улаханнык кэпсээбэт иҥин этэ. Онтон мантан истэн билэбит. Онно хаһыакка иҥин таххыбытынан Онно бу Майаҕаска мин 70 сыллаахха Майаҕаска үлэлии сылдьыбытым. Онно Старостина Анна Терентьевна эн маамаҕын кытта наһаа үчүгэйдик үлэлээбитим диэн кэпсиир этэ, үчүгэй да үчүгэй этэ диэн миигин олох маанылыыр, күндүлүүр, ыалдьыттатар этэ. Уонна оттон ийэм буоллаҕына туохха Төрдүн сэттэ сыллаахха Курбуһахха Курбуһах киһитигэр Винокуров Баһылай Николаевичка биһи аҕабытыгар кэргэн тахсан онно Курбуһахха көһөн барбыттара. Оны биһи бииргэ төрөөбүт бэһиэбит. Аны туох бу Мария Петровна ийэтин Вера Еремеевна Вера Еремеевнаны кэпсиир этэ кини туохха МТС-ка тыраахтарыстыы диэн Бүөтүрүгэр кэргэн тахсыбыта эҥин диэн. Итинник кылгас туохтаахпыт кини туһунан билэрбит аҕыйах. Уонна отон Курбуһахха кэргэн тахсан баран туох сааһын тухары наар сүөһү үлэлээбитэ. Уонна оччолорго бу кэлин кэмнэргэ буоллан оскуола производство буус диэҥҥэ интернат школа оҕолорун үлэлэтэ таһаараллар этэ. Тугу даҕаны сүөһүгэ сыстыбатах оҕолору. Ону маамам барахсан наар ол оҕолор маабын тымнаҕарҕатаннар кыргыттар бары маабар сысталлар этэ. Туохтуулар хас ынах төрөөтө, хас туох буолла маабын ыҥыран ыланнар наар ынахтарын төрөттөрөллөр, эриҥин үөрэттэрэллэр этэ. Ол иһин наһаа истиҥ махталлаах оҕолор бааллар. Онтон онон наһаа киэн туттабыт биһи маамабытынан. Маамам булаанна туох бэйэтэ олох ветеринар курдук этэ уонна сүүһүнү наар эмтиир, аны дьон туга ыаллар, чүөчэлэр массыыналара, иистэнэр массыыналара ылланнаҕына, сэппэрээтэрдэрэ ылланнаҕына бүтүннүү дьэ кини оҥорор, киниэхэ аҕалаллар. Аннаһа иистэнньэн этэ, эр киһи көстүүмүн, телегрейканы иҥин тигэр этэ. Ол интернат оҕолоругар иҥин наар үтүлүк иҥин тигэр, тигэр этэ, тигэн биэрэр быһыылаах этэ. Оттон туохха сүөһүгэ үлэлээн туох Лена сопхуоска туох Ирина Олесова аатынан премия бастакы лауреата буолбут диплома баар уонна персональный пенсионерка буолбута. Мин ийэм Петрова Христина Петровна диэн, индивидуальнай буоллаҕына Пестрякова диэн, кини Өлтөх нэһилиэгиттэн төрүттээх. Ийэм барахсан, мин өйдүүрбүнэн, отой сэрии кэннинээҕи олорбут биһи ийэбитигэр, ийэм барахсан этэр этэ, маннык биһиги Ыртыска үлэлээбитим, Ыртыска туох трактор тугар үөрэттэрбит, ол кэнниттэн мин прицепсигинэн үлэлээбитим улахан тракторга диэн. Алдьархай хойуутук, алдьархай эрэйдээхтик, сүрдээх ыараханнык үлэлээбит быһыылаах этэ. Сүрдээх ыарахан кэмнэр ааспыттар быһыылаах этэ. Ону наар биһи кыратык эмэтик санаабыт түстэҕинэ оннооҕор мин оннук үлэлээбитим диэн кини бэйэтин бэйэтэ холобур оҥостор этэ. Ийэм барахсантан биһиги алтыабыт. Кэнники сэрии кэн сэрии иннинэ кини Кыыс Хаҥаҕа уһун баҕайытык сүрдээх прицепсигинэн уонна тракторынан үлэлээбит быһыылаах этэ. Мин өйдүүрбүнэн. Туох уонна ийэм 45 сыллаахха эбэтэр бастакы оҕотун түһэмэ сэрии саҕана сэрии саҥа бүтэн эрдэҕинэ оҕоломмута. Иннинэ сүрдээхтик ырытыйбыта быһыылаах. Ол кэнниттэн биһи ол төрдүөн алта төрдүһэттэ бары үс сыл ыһыллатаа кыргыттар тэбис-тэҥҥэ үлэлээммит. Ол кэнниттэн кини наар доярканнаан, ол үлэлии сылдьан аҕыйах хонукка сынньана-сынньана наар доярканнаан колхуостарга, сопхуостарга это сырдаах сопхуос эрдэҕинэ доярканан үлэлээтэҕэ дии. Инньэн барахсан биэһэн биэс сыллаахха быыстапкаҕа баран кэлбитэ Москваҕа ВДНХ-ҕа. Наһаа онно кини председателиттэн туохтанан Оттон Лена сопхуостан салалтанан барбыт. Иннинэн биэн биэс сыллаахха ВДНХ-ҕа сылдьыбыт хааската баар этэ. Баар миэхэ. Уонна буоллаҕына өссө эбиитин ити тракторист курсугар үөрэммит удостоверениета баар, ол туоһулуур, ону көрөбүн. Очо уонна туохта ветеран буолбута үлэлии сылдьан туох уордьаннаах Ээ туох маннык орден буолбатах мэдэл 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 мэдээллээх онтуота миэхэ биһиэхэ память уонна мин бу биһиги кыргыттара уонна икки уола оҕолоругар санабыл ону наар көрөбүт уонна бу дьэ бу кэнники бу бу саҥа үйэ буолбутун кэннэ бу саҥа сыл буолбутун кэннэ бу тырахтарыыстар туох да мемориаллар аһыллан биһиэхэ манна үчүгэй кэмнээхтик үлэлиир да Людмила Афанасьевна эмиэ тэрийэн хайаан туох оҥотторбута дуоска. Ол онно дьэ мин маамам хааскатын онно биэрбитим, кыра ахты онно биэрбитим. Онон биһиги маамабыт үйэтийдэ диэммит үөрэчэбит. Мин оҕолорум, мин сиэннэрим эмиэ үөрэллэр. Даже аччыгый сиэним бу кыайыы күнүгэр, быйылгы кыайыы, былырыыҥҥы кыайыыга эбээм тырахтарыыс этэ диэн сочинение суруйан турарда. Оскуола, первый школа, төрдүс кылааска үөрэнэр сиэним. Оннук. Онон биһи эбээбит өтө эбээбит конечно ыарахан сылларга наһаа уһун үөлэмэтэ, 74-үгэр өлбүтэ. Мин ийэм Елена Васильевна Брусенина Нестерова диэн Аллайыаха русскай устьетыттан төрүттээх 1917 сыллаахха төрөөбүт, алты уол алта бииргэ төрөөбүттэр. Кини тугу национальнаһа юкагирка. Ийэм 18 саастааҕар Нестеров Алексей Николай Семенович диэн киһиэхэ Аллайыахаҕа учууталлыы тиийбит киһиэхэ кэргэн тахсар. Ол кэргэнин батыһан Уус Алдан Баатаҕайыгар кэлэр. Ол Нестеров Николай Семенович диэн киһи Баатаҕай киһитэ эбит. Онтон ол сэрии буолбутугар бастакы хомуурга түбэһэн ол кэргэнэ туохха сэриигэ ыҥырыллар. Ол ыҥырыллан баран иһэн муҥурдааҕы тэстэн аара суолга өлөр. Онон кини сүүрбэччэлээх огдообо хаалар. Огдообо хаалан кини туохха Баатаҕайга Чараҥай оскуолатыгар оһох оттооччунан, муоста сууйааччынан үлэлиир. Карл Маркс колхуоска сайын көлөнөн от оҕустарбыт. Күһүн бурдук хомууругар самоскитынан бурдук быстарбыт. Кини үчүгэй үлэтин иһин холкуос Стахановката аатын ылбыт. Кинини итиэхэ военкоматынан повестка тутан туохтар механизатордар курстарыгар үөрэнэ киирэр. Онно үөрэнэн кини комбайнер идэлээх Амма улууһугар Соморсуҥҥа тиийэн ХТЗ тракторынан үлэлиир. Онтон ол сылдьан 1944 сыллаахха Уус Алдаҥҥа Бороҕоҥҥо кэлэр, МТС-ка бастакы газоэнергетическай тракторга мас бэлэмнээччинэн үлэлиир. Эмиэ да кочегар буолар, эмиэ да уу баһааччы буолар. Сааһын Тойон Мүрү илин баһыгар Кыһыл Маяк бааһыналарыгар сиэмэ хомуйаллар эбит. Онтон 1945 сыллаахха эмиэ тракторист идэлээх Заволжскай Гаврил Семенович диэн Ол мин аҕам кинини кытта холбоһон ыал буолаллар. Кинилэртэн мин соҕотох оҕобун. Оттон ийэм ол куруук оттон үксүгэр да үгүстүк кэпсээбэт, биирдэ эмэтэ ити этэллэрин курдук сиэннэригэр эҥин Дьэ тоҥнубут, аччыктаатыбыт диэтэхтэринэ эһиги биһи курдук аччыктыы иликкит, биһи курдук тоҥо-хата иликкит, биһи сарсыардаттан хара киэһээҥҥэ дылы аччык сылдьан үлэлиирбит, быһыы килиэп да биһиэхэ наадалаах буолар этэ диэн кэпсээччи. Кини үс сиэннээх, 10 хос сиэннээх, икки хос-хос сиэннээх, 2009 сыллаахха 92 сааһыгар олохтон барбыта. Аны кини бииргэ үлэлээбит подругаларын Данилова Наталья Гаврильевнаны, Бурнашова Анастасия Васильевнаны Кривогорницына Александра Романовнаны истиҥник саныыр этэ, 80 сааһын бэлиэтээн подругалара кэлэн үөрэн-көтөн үөрбүтэ-көппүтэ. Биһиги ийэбит Татаринова Мария Замятиновна. Кини улуус бастакы трактористкалартан биирдэстэрэ. 1925 сыллаахха Толоон эбэҕэ төрөөбүтэ. Аҕата Аммосов Сэмээтин диэн этэ. Бииргэ төрөөбүт үс кыыс. 1904 сыллаахха повестканан ыҥырыллан трактористар курстарын бүтэрэн МТС-ка үлэлии киирбитэ. Протопопова Елизавета Ивановна диэн кыыстыын бииргэ үлэлэрин саҕалаабыттара 1943 сылтан 45 сылга диэри үлэлээбиттэрэ. Өлтөөк, Арыылаах колхозтарыгар Хаҥаҕа, Балыктаах эбэҕэ, Кыһыл Кэкэ диэн холкуостарга сааскы ыһыыга сир паардааһыныгар, сир солооһунугар үлэлээбиттэрэ. Кини курутун аччыктыырын, тоҥорун элбэхтик кэпсиир этэ. Сарсыарда эрдэттэн киэһэ хойукка диэри үлэлиирин, туох диир этэ Американскай куул наһаа үчүгэй материал баар этэ диир. Ол онон юбка тиктэн бараммыт кэтэрэ түбүччүүр этэ. Биһиги ийэбит наһаа холку, сымнаҕас майгылаах этэ. Уонна олус күүстээх санаалааҕа. Хаһан да ыарахантан иҥнибэт, иннин диэки баран иһэр этэ. Олоххо активнай позициялаах этэ. Кини сэттэ оҕоттон алта оҕото баарбыт. Бары кэргэннээхпит, оҕолордоохпут, бары үлэлии сылдьабыт. 21 сиэннээх, 20 хос сиэннээх. Ийэбит бэйэтин кылаатын сэрии кэмигэр кыайыыга киллэрсибитигэр, уһансыбытыгар биһиги киэн туттабыт. Уонна куруутун кинини ахтабыт, саныыбыт. Биһиги Дүпсүнтэн Свешникова Екатерина Петровна оҕолоро кэллибит. Биһиги ийэбит Екатерина Петровна олунньу 123 күнүгэр 1923 сыллаахха ыччат Алданыгар Хадьыдыма диэн сиргэ төрөөбүт. Сэрии иннинээҕи сылларга сир уонна хонуу үлэтигэр араас үлэтигэр үлэлээбит. Сэрии иннинэ туохха от охсуутугар уонна мустуруутугар массыыналарга үлэлээбит эбит. Онтон сэрии буола сылыгар кинини колхоз управлениета тарахтырыста курстарыгар Бороҕоҥҥо МТС-ка ыыппыт. Онно биир ый үөрэммитин кэннэ кинини тарахтырыстата Саһылыкааҥҥа тырахтырыстаты ыыппыттар. Онно кини тыраахтар соһор Север диэн комбайнынан үлэлээбит эбит. Ол кэнниттэн кини били тырахтырыста курстарын туйгуннук үөрэнэн бүтэрбитин кэнниттэн тырахтырыстата Намҥа үлэлэтэ ыыппыттар. Биһи ийэбит Кэбээйигэ иккис Сииттэ нэһилиэгэр ыһыыга, пардааһыҥҥа, окко сүөһү көрүүтүн үлэлээбит. Сатыы сылдьан оттоон, сүөһүнү үүрэн, бу отуттан тахса көстөөх сири эбит. Бу манна баран кинилэр икки сиргэ улахан хотон туппуттар. Ыанньыксыттар кэлбиттэрин кэннэ кинилэр төннүбүттэр. Төннөн иһэн өрүскэ халлаан аннынан хаар үрдүгэр хоно-хоно тиийбиттэр. Тиийбиттэрин кэннэ биир хоннороттоҕуна хадыы хадыйа үлэҕэ барбыттар диэн кини ахтыытыгар ахтар. Биһи ийэбит улахан үлэ кэнниттэн доруобуйата мөлтөөн уонна кини ийэтэ кырдьаҕас ийэтэ Мария Прокопьевна соҕотох ийэ, аҕалара суох, балтылардаах, бырааттаах. Инньэ гынан кини ийэтин көмөлөһөөрү дойдутугар төннөн кэлэр бэйэтигэр. Ити иннинэ биһи ийэбитин ол Дьокуускай куоракка тракторист курстарыгар ыҥыран ыланнар эмиэ онно үөрэнэ сылдьыбыта. Онтон дьэ курстарга үөрэнэн баран дьэ ити үлэлээн баран кэнники бу 1943 сыллаахтаната кини кыһынын балыкка үлэлээбитэ, онтон сайынын биригэдьииринэн Онтон дьэ кини бу хонуу 44 сыллаахха хонуу биригэдьииринэн үлэлээн баран холобура ахтыытыгар кини маннык диэн суруйар. Холкуоска эр киһи диэн суоҕун кэриэтэ. Дьахталлар хаар типтэрэрбит, ноһуомун хапкааска ойоох оҥорон уматабыт, уонна куулга кутан сүгэ куулга кутан сүгэн оҕуруот сиригэр таһабыт, Намтан Баатамайыттан ыһыы сиэмэтин тыһыыга үлэлээбитим диэн ахтыытыгар суруйар. Сэрии кэнниттэн фермаҕа биригэдьиирдээбитэ, отчуотчукка көмөлөспүтэ, кыладыапсыктаабыта. Макрус холкуоска өрө таһаарыылаахтык үлэлээн, күнүстэри-түүннэри бэйэтин харыстаабакка Бүтүн ол саҕанааҕы дьоннор курдук үлэлээбит. Он ол иһин киниэхэ 1946 сыллаахха 1941-45 сэрии сылларыгар кыайыылаах үлэтин иһин мэтээлинэн наҕараадаламмыта. Онтон бу аҕабытынаан Сивцев Петр Семеновичтыын холбоһон сэттэ оҕоломмуттара. Элбэх оҕотун иһин Материнская слава бастакы, иккис, үһүс степеннээх орденнарынан, үлэ бэтэрээнэ уонна Кыайыы юбилейнай мэтээллэринэн наҕараадаламмыта. Мин ийэм Андросова Анастасия Ивановна 1916 сыллаахха Бастыы Байаҕантай нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Кини Танда сэттэ кылаастаах оскуолатын бүтэрэн баран Дьокуускай куоракка библиотекалар курстарыгар үөрэммит уонна 39 сыллаахха бүтэрэн удостоверение Савин зам заведующай Савин илии баттааһыннаах удостоверениела ылан бастаан Дүпсүн ааҕар балаҕаныгар үлэлээбит. Онтон 1941 сыллаахха Томтор ааҕар балаҕаныгар кэлэн үлэлиир. Бу үлэлии олордоҕуна 1941 сыллаахха Аҕа дойду сэриитэ буолар. Ону киниэхэ райкомол направлениетынан кинини тракториста курстара тэриннэрэр. Онон от ыйын уон күнүгэр үс күн аһыыр астаах дьэ Мындаабаҕа Томтортон сатыы Мындаабаҕа курска үөрэнэ киирэр. Кинини Дьокуускай куоракка комбайнердар курстарыгар анаабыттар. Онно бу араас нэһилиэктэн кэлбит кыргыттартан үс да биэс да кыыс буоланнар дьэ комбайнер курсугар үөрэнэ бараллар. Бу курсун ситиһиилээхтик бүтэрэн кэлэн кини 1941 сылтан 1948 сылга тоҕус сылга диэри аҕыс сыл устата комбайнерунан үлэлиир. Үлэлииригэр оттон бу сэрии ыарахан сыллара сүрдээх ыарахан сыллар буолан ааспытын, кинилэр үлэлэрэ наһаа эппиэтинэстээҕин, кыайыы туһугар биир туораах сиэмэ бу өстөөххө булдьа диэн девизтээх сүрдээх кытаанах үлэни үлэлээбиттэр эбит. Кини бу үлэлээбитин туһунан наһаа улаханнык, наһаа элбэхтик кэпсээбэт этэ, бэрт аҕыйах тылынан ыарахан да этэ сэрии кэмэ диэн ахтан ылара. Кини Севернай комбайҥҥа үлэлээбит. Онно оттон бу урукку МТС тэрилтэтэ тырахтарыыс кыргыттарга даҕаны, уолаттарга даҕаны үчүгэй үлэлээхтэрин иһин араас премияны аныыллар эбит. Ол курдук эр дьоннорго мохуорка, суунар мыыла иҥин биэрэллэр эбит, ол даҕаны онно да наһаа сүрдээн үөрэллэр эбит. Биир сыл кини эмиэ былаанын аһара толорон хаччынан премиялэммит эбит. Биир сыл буоллаҕына солко платье таҥаһынан, куопта таҥаһынан биримиэлэммитим диэн мин оҕо эрдэхпинэ кэпсээн ол куоптатын көрдөрөр этэ. Онтон 1943 түөрт сыллардаахха ийэм эмиэ үчүгэйдик үлэлээн былаанын аһара толорон сиэмэ хомууругар былаанын 212 бырыһын аһара толорон уматыгы 280 киилэ эмиэ кэмчилээн бу наркозом уонна комсомол обкомун бочуотунай грамотатынан наҕараадаламмыт уонна кинигэҕэ киллэриллибит этэ. Онтон бу кэнники эмиэ кини үчүгэй үлэтэ үрдүктүк сыаналанан республикаҕа бочуотунай кинигэтигэр киирбитин туһунан бу Емельян председатель Якутского областного совета профсоюзов Емельянов илии баттааһыннаах 1970 сыллаахха маннык свидетельство кэлбитэ. Ты мин ийэбин үйэтитэн бу 2012 сыллаахха Туора туһумах Андросовтара диэн кинигэ таһаарбытым. Манна ийэм туһунан элбэх дьоннортон ахтыы хомуйан, бэйэм билэрбинэн, кини элбэхтик хаһыакка таххыбыт ыстатыйаларын буламмын манна киллэрбитим. Кини бииргэ төрөөбүт икки убайа Андрей Гаврил уонна быраата Иван Андросовтар эмиэ Аҕа дойду сэриитин көмүскэлигэр сылдьыбыттара. Олор бу манна кинигэҕэ киирбиттэрэ эмиэ. Онтон бу 2014-15 сыллаахха бу Мындааба диэн кинигэҕэ эмиэ ийэм туһунан эмиэ бэйэм тугу билэрбинэн, истибиппинэн эмиэ бу кинигэҕэ ийэм туһунан киллэрбитим. То мин ийэм сүрдээх активнай бу сэрии сылларыгар сүрдээх улахан ыарахан кытаанах сыллары ааспыт буолан дьоҥҥо-сэргэҕэ наһаа аһыныгас, дьоҥҥо куруук үтүөнү эрэ баҕарар киһи этэ уонна наһаа активнай позициялаах. Тэрилтэ кэнники сэрии кэнниттэн бу үлэлээбит ымтыыһыгар үлэлии хаалбыта. Бастаан секретарь машинистканан үлэлээбитэ, кэлин кассирынан, онтон адьас пенсия таххыан диэри булгахтарынан үлэлээн бу тэрилтэттэн кини бочуокка бочуотунай сынньалаҥҥа таххыбыта. Онтон тэрилтэтэ даҕаны кини үлэтин сүрдээҕэ сыаналаан, киниэхэ элбэх бу маннык бочуотунай грамоталары хас бырааһынньык ый аайы элбэҕи ылан үөрэн-көтөн кэлэр этэ. Уонна оттон кини бочуотунай кинигэ тэрилтэ бочуотунай кинигэтигэр киирбитин туһунан эмиэ үчүгэйдик ахтан наһаа үөрэр этэ. Уонна бу маннык оттон Аҕа дойду сэриитигэр 41 45 сылларга За доблестный труд эмиэ мэтээлинэн, Кыайыы 34 сыллардааҕы мэтээллэринэн кини наҕараадаламмыта. Мин ийэбинэн киэн туттабын уонна кинини кытта бииргэ үлэлээбит тырахтарыыс кыргыттарынан эмиэ киэн туттабын. Кинилэр Хайдах эрэ бэйэ-бэйэлэригэр наһаа үчүгэй, бары сэрии кэмигэр бары биир кыһалҕаны көрсүбүт буоланнар, көрүстэхтэринэ наһаа үөрсэн, үөрэр этилэр, бэйэ-бэйэлэригэр наһаа элэккэй этилэр, кэпсэтэллэрэ, кэпсээннэрэ наһаа элбэх буолар этэ. Мин оттон бэрт кыралары отто итирдик истэр этим. Ол сүрдээх улахан да сут дьыллар ааспыттара дииллэрин, ыарахан да этэ тыраахтар аахтартан ити куттаналларын, тыраахтар саппаас тыл саппааһын сатаан нууччалыы ааттаабаттарын уонна оттон бу наһаа үчүгэй тэрилтэ салайааччытыгар үлэлээбиттэрин, сэрии кэмигэр үлэлээбиттэрин наһаа кинилэр махтана ахтар этилэр. Ийэм оттон бу тыылга кыайыыны уһансыбытынан мин сүрдээх киэн туттабын. Кини аатын үйэтитэн оттон бу сүрдээх элбэх үлэни ыыта сылдьабын, дьону-сэргэни кытта нэһилиэгим, улууһум салалталарын кытта. Онуттан өссө аһылгы туох эрэ бытырахтарыс кыргыттарга өссө аһылгы үлэни ыыппыт киһи диэн баҕа санаалаахпын. Ийэм оттон бу сэрии кэмигэр үлэлээн тымныйан өр сыл диспансерга сыппыта. Ол онтон элбэх доруобуйатыгар элбэх охсууну ылбыт этэ. Наар ыалдьар, сотору-сотору ыалдьар этэ. Онон бу 85 сыллаахха доруобуйатынан ыалдьан оттон олохтон бараахтаабыта. Онуттан барыан иннинэ этэр этэ, ити сыл барар ыалдьар кэмигэр этэр этэ, дьэ бэйэтэ өтө көрбүт курдук эбит Дьэ, ону-маны үлэлээҥҥин дьэ сүүрэн көтөн аҕай биэрэрим буолуо диэн. Ону мин дьиибэ баайдык истибитим. Туохха сүүрэр буоллахпына, туох үлэҕэ сүүрэр буоллахпыный диэммин дьиибэргэ санаабытым. Онтон бу кэнники саныыбын. Ити кинилэр тыылга үлэлээбиттэрэ диэн сквер үйэтитэммит аспыппыт, кинигэ суруйдубут, дьонум туһунан кинигэ суруйдум. Тракторист кыргыттары үйэтитэн элбэхтик олохтоох хаһыакка ыстатыйалары биэртэлээтибит. Уонна дьэ кэнники дьыбаһаныыбын. Эйиэм кыдьыктаҕына өтө көрөн эппит эбит дии. Манна, манна сүүрэрбин эппит эбит дуу дии санаабыт саныыбын. Онон ийэм арааһыка үйэтитиэхтэрэ бу тыылга үлэлээбит тракторист кыргыттары, механизатор уолаттары, оҕолору иһин үйэтитиэхтэрэ диэн арааһыка өтө көрбүт быһыылаах дии саныыбын. Сэрии сылларыгар тоҥору, аччыктыыры аахсыбакка, түүннэри-күннэри тыылга үлэлээн биһиэхэ эйэлээх олоҕу аҕалсыбыт, кыайыыны уһансыбыт хопто маҥан тракторист кыргыттар ааттара ааттана туруо, онтон кинилэр үтүө санаалара, ыралара, үлэҕэ холобурдара бар дьону үлэҕэ, үөрэххэ, үрдүккэ, кэрэҕэ кынаттыа. Сэрии ыар сылларын эттэринэн-хааннарынан билбит, хорсун-хоодуот дьахталларга эр киһи үлэтин намчы санныларыгар сүкпүт биһиги дьоллоох олохпут иһин түүннэри-күнүстэри сылайары аахсыбакка, бэйэлэрин харыстаммакка үлэлээбит оччолорго эдэркээн кыргыттарга күн күбэй ийэлэрбит барахсаттар сырдык кириэстэригэр Иван Мигалкин тылларыгар «Бэйэм мелодиябар ийэбэн» диэн ырыабын аныыбын.